Parlamento di Aruba ta desea tin di tin combersacionnan hopi habri y directo y cla cu tanto Parlamento y Gobierno di Aruba pa loke ta trata e normanan di pago bek pa e e pago cu nos tin cu bay haci, e finanzas cu nos a haya. Ta asina cu Aruba kier sigui ta dispuesto pa paga, kier pa paga su debenan, pero nos mester bay haya aclaracion riba e normanan ku mester wòrdu hasí. Kiko ta e normanan? Na ki persentahe nos bai ei? Si Aruba ta bai haya un kwijtschelding, un dispensashon pa loke ta e debe, si òf no. Dus esaki ta e kombersashonnan i den e siman aki, djaluna ku nos a haya bishita, tabata e promé inisionan ku nos a kuminsá papia riba e òf sigui, pero promé inisio ku señora Jorien Wuite di en persona, pa sigui papia riba e tópikonan aki ku ta hopi importante. Den kuadro di esaki mi mester bisa ku tambe Minister President a biaha awe pa Sint Maarten kaminda ku e lo reuní ku otro Minister Presidentnan di Reino kaminda ku lo bai papia di e tópikonan aki tambe spesífikamente. Pues nos por mira ku e tópikonan aki ta bibando hopi fuerte awor aki den Reino i ta tópikonan ku nos tin ku bai atendé diligentemente, ku hopi sabiduria, ku hopi sinseridat, habrí pa otro, tur e paisnan den Reino un. ku ta open ku otro pa asina nos por yega na e mihó desishonnan i e solushonnan ku ta kombiní tantu Hulanda, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, Boneiru, otro islanan, Saba, Sint Eustatius, pa asina mehorá tambe e relashonnan den Reino. Nos ta hopi kontentu ku e bishita di señora Jorien Wuite. Nos ta spera ku esaki no ta e último. Siguramente nos lo mantené e kontakto i lo hasié hopi mas estrecho i tambe Como parlamentario y di parti di Parlamento nos ta aprecia tambe e iniciativa di señora Jorien Wuite y cu esaki tambe lo habri porta y lo ta un iniciativa cu lo mustra e motiva tambe otro parlamentarionan Hulandes pa asina bin bishita Parlamento di Aruba tambe y e otro islanan tambe den Caribe pa asina papia riba e topiconan aki cu ta asina importante i ku ta bai ta krusial e aña aki 2023 pa tuma desishonnan hopi importante i tuma e mihó desishonnan na bienestar di e futuro di e pais Aruba i tambe e Reino Hulandes.